venezuela o belai kheno kirima sinjate kotorma bhumikompo phaimani to norok jotono saiman baina baksa baksa hingke to saiman baina baksa hingke to saimani phano baina ar sakao emon je khlaiui bhumikompo phaika amo bo 2 bar logi no hingke o 2 bar bhumikompo phaithani o kwbangma no building kwagui building bisingo chopjakte ingge baksa keba singlikjagui theika baksa no keba naitugui phano manliya ha bisingo phopjakte ingui tongkha hingke baksa no keba rescue khlaina harai mangkha phiaba a rescue ni bisingo theinai borok no bisi bangkokha belai kheno kirima sincha obo kahai bhumikompo phaimani venezuela o obono first sai oboni slai kotorma khlai phaimani to kuno jagao phano nugyakho venezuela o prai 5ta jagao obo kahai phaika tei aro phaimaimani yagulo tapuk india o warning rijagui tongo ar jagao bo phaimano hinui tabuk india o joto jagao no warning tei siren jaga o siren bajiui jotono no warning rwui tongo joto hojak tongbaidi tei abo kahai jorao bahaike sak no rokha eba kheba save khlainai bahaike survive khlainai abo kahai bhumikompo phaika hingke abo rok no tui jaga o awareness program rok bo songsajagui tongo hingke abo kahai awareness program o tamo phwrwngjak hingkhe abo kahai situation o jodi no klaikha hingkhe achomsa eba kheba suddenly abo kahai bhumikompo phaika hingke sak no bahaike abo bhumikompo phaika hingke sak no bahaike rokha khlainai tei bobo kahai jagao thangka hingke sak no save khlai toni mannai abo rok no tui no a program rogo sajago tei tamo sajak hinba a program o tabuk bhumikompo phaika hingkhe nok bisingo tongyakarui fataro bwtike logi ongkhorui kharui thangui man jemon khola mola jaga sakao kuno klai bo noni sago nangya tui abo kahai jagao jemon sakao buphang buphang kwrui klai bo norog sago mahan horia abo kahai jagao thangui norog ni bokhorok jemon uklog ni bokhorok no save khlai kwrak manui bai romoi toninani jemon yago tabuk school bag phano tongkha hingke cherrai rok ni bagui besirbak cherrai rok no abo kahai rok phwrwngjago okra rok to abo rok no tui saino mano knowledge no tongo phiaba cherrai rok no hingkhe abo kahai rok no phwrwngnani dorkar tamoni hingke borok abo hairok no tui amsuk saiman sukya school rogo besirbak abo kahai rok no tui awareness camp rok khlainani dorkar tabuk school hingkhe jodi no bag tongkha hingke o bag no tui bokhorogo cover khlai khola jaga jemon school hingkhe playground tongo o playground o thangui boloboi ekhe eba kheba asugui tonginani je earthquake payasa tei gana gini nasikdi jemon sakao building klaikha hingke norogni direction je jagao achugui tongo ar jagao madi mahan rod abo kahai jaga no nai achuknani dorkar tamni hingke building klai bo norog sago mahan horia tui abo kahai jagao tongnani nango buphang bo haino buphang klaikha hingke norogni sago jodi mahan horoi tongkha hingke norok o buphang bai bo kisini thui mano haini bagui khola mola jagao thangui playground besirbak playground hingkhe to belai kheno save hingke tabuk jotono hojak tongbaini nango venezuela o kirima sincha bhumikompo phaimani yagulo tabuk chini india o warning rijagui tongo chini india o bo abo kahai phaimano hinui।